Nikahin aja langsung ya. Ya. Gimana, Bang? Ya, ntar dulu bang, main dulu aja. Hujan juga bang, masih sebentar bang, gampang kalau masalah itu. Masalah nikah bukan urusan saya bang. Nah, terus itu urusan bapak. Enggak, sini aja. Bapak mah udah ngeliatin aja. Nggak kelihatan. Lah, terus gimana? Lah kagak sembarangan, ayo bang di Semangka, di pasar Mampang, beli 10 berat bawahnya. Masalah nikah soal gampang, tapi bang kudu tahu syarat-syaratnya. Lah, Pakai syarat katanya. Pakai syarat bang, perempuan Betawi kagak gampang. Masa begitu minta dan kasih-kasih aja mah tuh dia kotor kan bawa aja. Dia bukan juga, kagak gampang perempuan Betawi. Bukan soal tentunya Bang, Faisal kagak ngomong kalau ada syaratnya. Lah pakai syarat, bang asal tahu bang, kemarin syaratnya 15, ini cuma 3 lagi diskon nih, mumpung lagi diskon. Iya sini kagak ngomong. Pulang urusannya nih. Lah, Pulang aja. lah kalau Ini lanjut, Sal, lanjut, Sal. Ada syaratnya, Sal. Jangan iya-iya aja. Gimana? Baik dah kalau begitu, Bang. Kalau saya dengar ada syaratnya, punya papan, dibikin meja-meja jadi, dimakan rayap. Syaratnya apaan sebutin aja. Insya Allah kita siap. Nah, siap. Betul, Sal? Insya Allah nih, kalau nggak siap kita pulang minggu besok kita terusin. Ayo. Nah, gitu. Jadi abang mau tahu syaratnya? Ya. Syarat yang pertama. Kalau masalah syarat saya aja ya, Bang, yang kasih tahu. Yang bener loh. Tahu saya. Udah tahu. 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 Lu kasih tahu. Baik, Bang, kalau gitu. Bang, ente dulu. Ini jawara baju lu kuning udah kayak gini kali kan? Pengen cakep udah ini. Hujan-hujanan pengen cakep udah. Ya, syaratnya apa? Bang, syaratnya bina lu buat baju kotor, baju kemeja jatuh di becek. Juragan saya pengen cari mantu yang bisa naik motor. Kalau dia berhenti kerja, dia bisa ngojek. Asal tahu. Kenapa? Lah bener. Ada tadi dari orang dapur. Siapa orang dapurnya? Tahu tadi mana dia ya? Lah. Juragan mana? Pakai begitu. Aduh. Hah? Bohong. Kasih tahu dah. Enak aja begitu. Kagak nih, dia aja bohong. Gimana dia? Gue benar, gue bener nih. Yang bener apa? Syaratnya bener mana? Syarat yang benar. Dia kau butuh beli kue talam makan di taman di depan rumah. Juragan saya pengen nyari mantu yang beragama Islam biar seiman seagama. Oh, yang benar. Wah, ini kita bisa. Maksudnya. Enggak bang, saya kira syaratnya apaan? Gitu. Dan tiba syarat begitu. Alhamdulillah bang, saya nih sama teman-teman sama rombongan pengantin beragama Islam. Bisa abang terima? Saya terima. Ayo Sal. Ayo. Mau kemana? Ntar dulu. Lu kok Faisalnya mau kawin, lu yang nafsu? Mentang-mentang lagi hujan. Ntar dulu. Semua orang dengar katanya lu terima PA lu ya. Ya gua terima. Kan gua bilang syaratnya ada 3. Kemarin lagi 15 kemarin. Dia lagi diskon ada 3. 3 syaratnya, nggak banyak. Ngomong sih, Sal, ada 3. Iya. Aku jadi bingung. Ada 3. Gimana? Lanjut syaratnya. Syarat yang kedua nih. Nah, syarat yang kedua pasang petasan di pinggir jalan, takut kena mata pada tutup pintu. Juragan gua bisa mencari besan yang bisa main pukulan supaya dia bisa jagain kalau udah punya mantu. Tuh syaratnya. Syarat biasanya bisa main pukul, Bang. Nah, bisa main pukul. Lu jangan ngira aja lu. Lah, kita mah gitu. Gimana? Lah maksudnya apa? Maksudnya apa nih? Lah, yang maksudnya bisa punya mainan, punya main pukul. Kalau enggak, bagaimana kalau dia jadi Faisal jadi wanita? Kalau dia bawa ke sono, kalau ada apa-apa, masa gua juga jangan kerampangan ke sono? Lah kan enggak. Lah, Baik, kalau gitu. Kenapa Baik. gitu? Baik, Bang, kalau begitu. Enggak ngerti ya. Bang, emang orang Betawi sih orang Betawi, Bang. Ya. Yang namanya Betawi selangkah dua langkah pasti punya mainan. Nah, Bang punya tanah, tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna nggak Betawi. Nggak bisa main pukul. Hebat. Begitu. Baju gua lawan nyaka tuh jangan belum dibeliin. Dari tadi gua denger cuman mantun kalau perlu. Ayo lu buktiin. Ya, gitu begitu. Jadi, Nah, aja, Min. Hei. Udah, Bang. Kalau biasa di pos. Ah, security. Gitu, Bang. Masih hijau mainan lo. Yang tengah-tengah. Gue kayak ditampangnya juga. Jangan saya pusing. Batik sawi langsung pukul. Sawi dijual harga murah. Kalau ngaku orang Betawi belum saya main pukul, gue malu Bang sama sejarah. Wow. Iya. Kalau lu malu sama sejarah. Unjukin mainan lu. Apa, Bang? Unjukin. Besok. Pulang lu. Bang. Lihat mainan lu, Bang. Anjing. Ayo gue pengen lihat. Ngomongnya udah kayak artis yang gini. Tangkap tuh. Dia kira, ntar dulu. Begitu, itu dia. Sekarang gimana bang? Ya, jalan lurus menuju pasar, beli mangga, beli belewah, itu jurus masih dasar, gua belaga di depan gua. Beli pulang. Makanya yang begitu. Lah, nih, lu tunjukin punya lu. Lu tunjukin punya lu. Lu kasih lihat. Beli pikulan pakai kayu kape. Oh. Pikulan ditaruh di atas meja. Nah, Main pikulan dia mah kagak seberapa bang. Makanya bakal PLT. Bangsat lu nih. Pakai gula. Nah, Nah, gue yang nggak pakai gula deh. Latih bang. oh, Tuh, nah, tuh, lu bisa. tuh, Tuh, patah, tuh. patah, tuh, tuh, tuh. Nah, tuh, tuh, tuh. Tuh. Ya, Bang. Kalau Ini bang. Ya, Syarat yang kedua saya udah bayar. ya, Gimana? diterima Bang. Syarat yang kedua diterima. Udah. Kan ada syarat tinggal satu lagi. Sabaran. Faisalnya mau kawin kalau yang nafsu bener. Terus syarat yang nyala apa lagi? Nah, syarat yang terakhir, ya, beli labu cari yang utuh, beli yang matang jangan yang busuk. Kalau lu bisa nungguin di palang pintu, nih Faisal yang ganteng baru bisa gue suruh masuk. Hubungin bang. Jauh-jauh dari Johar kemarin mesti gue lain nih kagak ada pikiran. Kalau berani, kalau nggak berani, pulang, pulang, tuh. Bang, gue bawa ibu-ibu tuh. Terus pada capek, masa mesti berantem hujan-hujan begini? Mendingan suruh masuk, kita damai, suruh masuk. Pak Isa duduk nikah, kita makan dah. Kan urusan dia, kita damai enak, duduk makan enak lah. Itu su dunia lu nih, dunia gue beda. Enak aja. Damai, bisa damai. Damai. Lah kalau gue nggak apa-apa, nih. Damai. Jadi abang mau damai, kita damai aja, damai, Bang. Nah, ya boleh bang. Tapi ada tapinya, Makan somai di atas meja, bawa pulang ke rumah tolong titipin. Mau damai, boleh-boleh aja. Tapi malam pertama Faisal saya intipin. Gimana? Mau? Tinggal bilang, mau enggak? Lah, Woi, apa? lu setuju aja lu jalan kalau gue intip lu kira kucing. Ya kalau damai, Lu setuju gua enggak? Enak aja lu. begini gimana? Siap mulai. Bang. Kacang hijau, kacang hitam, lu dibeliin kita disuapin. Kalau gitu kita berantem daripada Faisal kawin lu intipin. Bang, makan kolak-kolak pisang, pakai roti dipotong-potong, jangan galak-galak jadi orang penting kok mati nggak digotong. Makan roti cuma sepotong, ada yang minta dibawa lari. Nggak apa-apa kok mati nggak digotong, ntar gua jalan sendiri. Lah, kalau nggak bisa kan? Stres orang. Kagak bisa. Udah mati. Lu mati. Ya diri. Lah daripada gua jadi bangke. Ya. Wah, bener di rumah, nggak bisa diri. Bang. Apa tadi ya? Lupa, Bang. Halo, gimana jagoan? Lupa saya, Bang. Udah, Bang. Cuma telat dulu. Hah? Ayo gua jalan. Ya, jadi. Dengerin. Iya. Naik perahu. Naik perahu. Kata kenapa? Kata kenapa? Mancing ikan. Mancing ikan. Pakai jala. Pakai jala. Nggak tahu. Lu nggak tahu. Siapa gua? Siapa gua? Gua orang gila. Lah orang bener orang gila. Lama jadi kesel. Gua kan lagi lu ini enggak bener-bener. Bayarin gua. Ya, dibayar. Wah, kagak ada otak. Ya. Balas bang. Gitu. Balas bang. Sakit banget gua dijukulin. Pulang enggak bareng, pulang gimana? Ngambek, kan. Kalau pulang belain dia aja lu nonton bentar ya, dia lu gua tutupin. Ya. Hidungnya banget bang. Kali yang berantem. Emang begitu, emang sakitnya begitu. Ayo, habisin, cabut kumisnya. Tadi munculin gua bener. Dia nyengkatnya. Tapi dia kecilan, lu jangan sakit-sakit begitu, dia kecilan. Orang banting begitu aja. Dia nyuruh. Dia nyuruh tadi. Deh, masuk. Masuk. Masuk bang. Mana? Gua. Ya. Lah jalan gua gini nih. Siapa? Enggak tahu deh. Gua. Lu ada lu pisang pasar. Enggak pisang deh lah. Pisang ini. Emang apa? Gua mau apa? Ya. Penyakitan ini Rona. Ya, dia belum tahu gua. Gua lu bilang kurus. Buat berapa batangnya lurus? Di bawah banyak ondel-ondel. Enggak apa-apa badan gua kurus, tapi gua jalan kayak foto model. Ayo. Lu pegangin. Lawan bang. Habisin nggak perlu. Nih hari besok pulang lagi dah. Begini caranya. Tunjukin. Orang doang ini. Udah lu. Ya, ya, buat, ya, ya. Cakep, berani pulang. Berani. Gua bilang gue enteng gua udah segini. Masih berani? Udah pulang lu. Pulang. Lu kata gua pulang. Lu masih berani ngelawan? Masih berani ngelawan? Kober di mana kober sini? Pulang gua mendingan pulang dah. Habisin bang. Ya, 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 ya. Ayo. Anjing terus banget tuh. Ayo, lagi. Pulang. Lu pulang, lu pulang. Pulang bang. Gimana bang? Balik. Ini ngapain? Keluar sama ini bang. Lah. Udah aja bang, udah saya bang. Bang. Dulu tamu sekarang peralat plastik di bawah jarinya. Ya boleh dulu, tapi di bawah dari awal. Kenalin isi jatuhnya mulai pada tanding. Oh jadi lo yang ikut tandingan. Ini hari ikut tanding. Tandingan kelapa gading apa yang baru penting. Ada. Ini hari ikut tanding kau masukin ke dalam plastik. Bikin 20. Tandingin semuanya. Emang ini puji gua warnanya hitam maka dipaksa karena nggak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Ini hari kalau dipaksa apa boleh buat? Ikan garam megang bubu sisik beling berkawan-kawan. Berapa banyak lu punya lagu? Mati mendelik masih gua lawan. Pegangin. Cobaan anjing. Siapa yang lari? Lawannya di lari. Apa yang kesana-sana jalan? Lama nih jalan. Bawaan hujan gini. Gak ada. Gimana dah? Ayo, masih. Masih bang. Lah, aja. Ayo. Bu, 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 bu. Hah? Mau kawin dia. Nah, nggak jadi dah. Masih mau? Apanya? Enggak, tadi gue ulang lagi. Masih kuat? Terus ah. Jadi. Terus aja. Masih dah. Ya, siap. Ngaku udah ngaku bang, sering ngobat. Ya bang, sekarang bang serombongan karena sudah berdarah, bang bang serombongan silakan masuk. Udah boleh, saya pakai helm. Ya. Udah boleh masuk. Baik kalau begitu, arak masuk silakan. Siap.